الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, гьединго хадуб балагьизе ругел диналъул яцал, Аллагьас нилъер гьабурабщинаб гӀамал къабул гьабеги, лъикӀ гӀамал, квешабщинаб, гьабурабщинаб мунагьалъ Аллагь тӀасаги лъугьаги киназасаго. Аллагьас нилъ цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдаса. Диналъул вацал, гьединго балагьизе ругел хадубккун. Нужер кумек къваригӀун буго киназего диналда жаниб. Диналъе кумек гьабизе къваригӀун буго нужедасан. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, нужехъа кумек тӀалаб гьабунани диналда жаниб, нужеда тӀадаб буго кумек гьабизе. Гьабизе бугищ? Аллагьас тавфикъ кьеги. Нужеда бичӀчӀизе буго сундуе кумек гьале, иншаллагь. Гьаниб дица цебехунги абун букӀана, диналъул вацал, мисалалъе, вагӀза цебе ккараб жоялъул гьабулароха, вагӀза гьабизе ккола нилъер гьаб жакъасеб къоялъ нилъ хӀажалъулеб. Киналго рази ругоро гьелда? Гьединан гьаниса гӀебеде, дида хӀебдаса гӀебеде бихьулеб жо, значит, цоги росабалъе гӀебедеги буго гъоб. Щайгурелъул гьанир хӀебда руго цоги росабалъе чагӀи. Гьелцинги гьеб бихьараб жо тӀасан, жакъа ракӀалда щван дида гьале гьаб жо нужеда цӀидасан бицине, нужеда бицунги букӀун батила, дица бицун бугичӀо, церехун ругеца, рукӀараца бицун букӀун батула. РакӀалда щвезе гьабулеб буго. Хвел-хобалда хурхарал суалазе динияб идараялъул хӀукму. Хварасул рухӀ бахъарабго цересел чагӀаз ва гӀагарлъиялъ гьабизе ккола хадусел гьал ишал. Хварав чи чуризе хӀадурлъи, гьесул хӀукъукъал тӀурай, как, кӀал, закат, хӀеж, искъат гьаби. ГӀадамазда гьоркьор ругел хӀукъукъал тӀурай. Налъаби рецӀи ва цогидаб. Гьеб ккола гӀадамазда гьоркьор ругел хӀукъукъал тӀурай, налъаби рецӀи ва цогидабги. ШаргӀалда данде кколедухъ васият хъван батани, гьеб билълъанхъизаби. ШаргӀалда данде кколедухъ хъван батанани, билълъанхъизаби. БатичӀони билълъанхъизе гьабунгутӀи. Хоб бухъизе гӀадамал ритӀи, ай хоб хӀадур гьаби. ГӀадамазда жаназалъул как балеб бакӀ, заман лъазаби ва гьеб как базе гӀемерал чагӀи данде гьари. Васият букӀине ккола живго сахго вугеб мехалда хъвараб ва кӀиго нугӀас тасдикъ гьабураб. Хъвалаго дибирасда яги гӀилму бугев чиясда дандеги бан хъвани, цӀакъго лъикӀаб букӀуна. ГьабсагӀат, диналъул вацал, нужеда лъазе гьабулеб буго дица гьабсагӀат, набирать гьабулеб буго дица компьютералда васият, киназего букӀине. Киназего букӀине васият набирать гьабулеб буго, иншаллагь, киназехъго гьеб щвела. Лъабабилеб. Чи хвеялъул хабар лъарал гӀадамал, чияр чагӀи ратаниги, гьел жаназалъул как балеб бакӀалде дандехьила, яги хоб бухъизе кумекалъе ина. Чи хвараб бакӀалде рачӀинаро. Амма гӀагарлъиялъул, мадугьаллъиялъул чагӀи ратани, гьез лъабго къоялъ хвел рокъоб ккараб агьлуялъе квен-тӀех хӀадурун, рукъ, яшавалъул ургъел гьездаса борхизе гӀамал гьабила. Не то что ха цогидал кваназе гьаризе телел. Гъол чагӀицин кваназе гьарила гъора рокъор ругел, хварав чиясул рокъор ругел чагӀи. Гьелъул магӀна кколаро зигараялъ вачӀаравщинав чи кваназавизе кколин аби. Гьеб шаргӀалдасан кколаро. Зигараялъ вачӀарав чи а жиндихъего гӀагарлъиялъухъе яги цоги ракӀ бухӀарав чияс а вачун кваназе. Гьедин ракӀ бухӀун батани. Ункъабилеб, чи хвараб бакӀалда лъабго къоялъ кваназе карагьатаб буго. Амма налъи тӀад бугев хварасул малалдасан, боцӀиялдасан яги бесдалзабазул ирсалдасан, ахӀул ишаралалъун абулеб буго, яги бесдалзабазул ирсалдасан, ялъуни гьелда релълъарал заралал тӀаде рачӀунел жал ругони, гьеб малалдасан, боцӀиялдасан кваназе хӀарамаб буго. Ирсалъул лъабил бутӀаялдасан чи кваназавизе васият гьабиялдалъун, жибго квен кваназе бегьаниги, чи хвараб бакӀалда кваназе карагьалъи тӀаса унаро. Щуабилеб, чи хведал, хӀайванги хъун, би биччазе кколин абураб шаргӀалда гьечӀо. Гьелъул исламалдехун щибго бухьенги гьечӀо. Анлъабилеб, зигараялъул агьлуялъ гӀадат хӀисабалда, кавычкабазда лъун буго, жидецаго гӀадамазе чед, гьан, чакар бикьиларо. Анкьабилеб, хварав кӀванагӀан хехго вукъизе лъикӀаб буго, рикӀкӀадаса чи вачӀиналъухъ балагьун течӀого. Черх хисиялда хӀинкъи бугони, хехго вукъизе тӀадабцин буго. Микьабилеб, къватӀиб ракьалда хварав чи вугони, гьев вукъун хадуб гурого тазият лъеларо. Гьезул рокъоб жаназа бачӀинегӀан гӀадамалги данде лъеларо. ИчӀабилеб, хварав чиги вукъун, талкъинги цӀалун, зикруги бачун хадуб, зигараялъул агьлуялъул цевеса чияс гӀадамазе баркала кьун гьезда лъазабила. Жидеего захӀмалъабиги гьарун, рикӀкӀадаса вачӀарав, вахъарав чи зигараялъинги абун, къватӀив вахъинчӀого, телефоналъ кӀалъан тани, жал жеги цӀикӀкӀун гьесдаса рази рукӀина. Гьединго санагӀалъи гьечӀев чи гӀайиб чӀваялдаса хӀинкъун, къулгьуялде вачӀинеги ккеларо. Кив вугониги алхӀам, лъабго къулгьу, салатул фатихӀ хварасул рухӀалъе Аллагьасе гӀоло кьуни, гьеб нижее цӀикӀкӀун бокьила абун. Гьал рагӀаби руго хварасул гӀагарлъиялъ абулел рагӀаби, цоги тазияталде рачӀине хьул бугезда яги рачӀичӀого чӀаразда. 10-абилеб, тазияталда бихьиназда ва руччабазда гьоркьор гӀадлуялъе рихьизарурал чагӀи тела. РачӀарал гӀадамал зигара гьабурабго нухда регӀизе ва гьениб чӀей халат гьабичӀого букӀине. Зигара гьабуна, ана, зигара гьабуна, ана. Рахъун чӀеларо. О, рахъун чӀеялда хьунил гъол кваназе рачизе кколе хаду. Рачизе кколароха, амма рачула. Зигаралъ вачӀарав чи зигараги гьабун. Гьединго руччаби бихьиналгун журазе течӀого рукӀине. Нагагь шаргӀалъ биччаларев жо гьабулев чи вугони, магӀу гьаби, гъибат-бугьтан, гӀадамал каки гӀадинал, гьезие гьеб биччалар ва гьединал гӀадамал нухда регӀила. ХутӀарал хварасе пайда щолел зикру-дугӀаялде руссинарила. 11-абилеб, руччабазе махӀрамияв цадахъ гьечӀого, зигараялъе росу шагьар тун къватӀире рахъине хӀарамаб буго. Руччабазе махӀрамияв гьечӀогон, зигараялъилан тазияталъинги абун рахъине хӀарамаб буго. Цо рукъ бан, цо шагьар биххараб жо ккола гьеб. Бихьиназ гӀолохъанал руччабазда ва гӀаксалда зигара гьабиларо, жал цоцазе махӀрамияв гьечӀони. Бихьиназ руччабазда ва гӀаксалда херал, бахӀарал батӀалъи гьечӀого, цоцазда зигара гьабулаго, жал цоцазе махӀрамияв гьечӀони, къвал базеги хӀарамаб буго. Зигара гьабулареб мехалъги, яцгӀалалдацин къвал базе хӀарамаб буго. Дицаго жубалеб жо буго гьаб тӀаде. 13-абилеб, чи хвараб бакӀалда зикру базе руччаби сардилъ данде лъеларо. Данде лъараб бакӀалда зикруялъул шартӀал хал гьабун бачина. Зикруялъул шартӀалха букӀине кколеб къагӀидаялъ. Руччабаца гьаракь борхизабичӀогун гӀодор риччан, щибаб хӀарпги абун абизе кколеб къагӀидаялъ. Зикру бачун хадуб къучӀбиги рикьиларо. Цон дида рихьара гӀадин. КъучӀби рикьиларо, диналъул вацал, рикьуге, гьудулзаби, те гьеб жо. Гьарибго нужда, моллазда хадуги рикьуге, зикруялдаги рикьуге. Буссинабе гӀарац инсан фондалде, цоги-цоги нужеда лъалебщинаб пайдаяб бакӀалде. Те гьеб жо бегьулеб батани. Кумек гьабе, диналъул вацал, гьеб жо гьабизе. Гьел гьеб буго дица нужухъ гьарулеб кумек. Росуге пакетал. Руччабазда лъазабе, пакетги босун ячӀани, рокъой йиччаларин лъазабе руччабазда. Нилъецаго росичӀони гъоз гьаризе гьечӀогури гъол хадур. Чи хвараб мехалъ, лъидааги гьарулеб бугони, машинаги бачун вихьа цо оптовый гьадин абунани, гьев чиги вуго гьебго мунагьалъулъ гӀахьалав, унге. Таксиги ахӀун, таксистаса лъанани сундуе вачулев вугев, гьесиеги хӀарам буго гьенив ине. Гьабе кумек гьаб бакӀалда жаниб. 14, 16, 20, 32 къо, моцӀрол дугӀа ва гьел гурел гӀадатал билълъарал жал гьариларо. ГӀадат билълъарал жал гьариларо, гьечӀо гьеб жо шаргӀалда жаниб, гьечӀо. Щиб тӀехь хъирщананиги батичӀо. Къулгьу, дугӀа ва зикру ракӀ бухӀарас рекӀел бухӀи ва рес хал гьабун цере рицун арал къоязул хӀисаб гьабичӀого гьабила. Щибго хӀисаб гьабиларо гьал къоязул. Щуабилеб къоялъ, 13-абилеб къоялъ, 22-абилеб къоялъ батӀалъи гьабичӀогун гьабила, гьабулеб батани. Унго-унго ракӀ бухӀун хварасухъгун гьабулеб батани. 15-абилеб, хварав чиясул васият ирсалъул лъабил бутӀаялдаса эхеде бахунеб гьечӀони, гьес бихьизабураб бакӀалда хвезабила, шаргӀалда данде кколедухъ гьес гьеб хъван бугони. ШаргӀалда данде кколедухъ хъван батичӀони, гӀадаталда гьабейин абун батани, тӀубазе гьабиларо, тӀоцебе абураб гӀадин. ШаргӀалда данде кколаредухъ батани, хварасе цӀикӀкӀун маслахӀат бугелъубе хвезабила, гӀалимзабазда ва дибирзабазда гьикъун. 16-абилеб. ЧӀаго ругел чагӀаз жидецаго хӀежги гьабичӀого, яги унтарал чагӀи ратани, жидедасаго хӀеж гьабизе чиги витӀичӀого, жалго хвараб мехалда хӀеж гьабизеян гӀарац нахъе цӀунун тун батани, гьеб мунагь бугеб иш буго. Щиб гьабизе кколеб? Гьезда тӀахьула, бажарани жидецаго, бажаричӀони чи витӀун хӀеж борхизе, чӀаго рукӀаго. Гьедин хӀежги борхичӀого хвани, ресги букӀун, хӀеж гьабичӀел гӀадамазе букӀунеб мунагь гьезиеги букӀуна, яги ягьудияллъун, яги насранияллъун хола. Балугълъиялда рахинчӀел бесдалзаби ругел бакӀалда, гьаб 17-абилеб буго пункт. Балугълъиялда рахинчӀел бесдалзаби ругел бакӀалда, гьезул ирсаласа хварасда хадуб жо хвезаби хӀарамаб буго. Гьелъул тадбир гьабулеб къагӀида жамагӀатазда малъизе дибирзабазда тӀадабги буго. 18-абилеб. Къуръан цӀализе, махражалда Къуръан цӀализе яги зикру бачине хоб цӀунун, ай пажирнир чи тезе бажарани суннатаб буго. Бажарани суннатаб буго. Къуръан махражалда цӀализе кӀолеб батичӀони, гьединал чагӀи дагь руго нилъер заманалъ, къулгьуги цӀалун чӀела. ГӀезегӀан маслихӀат буго Къуръан цӀалиялдасан, мекъи-мекъи ошибкабиги гьарун. Къуръан цӀалиялдаса къулгьу цӀаларабго лъикӀаб буго. Хабада, 19-абилеб, хабада багьаяб зани лъезе, заниялда сурат чӀвазе, хӀажалъи гьечӀони хабада сверухъ къед яги махул сангар гьабизе, хӀажаталдаса цӀикӀкӀун бакӀ кквезе хӀарамаб буго. Хасго мармар, граниталъул памятникал лъезе хӀарамаб буго. Гьедин боцӀи хвезаби исраф ккола. Исрафги шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо буго. ТӀасахун хобги бациларо, ай гӀурччинлъи бижизе квалквал гьабиларо. Гъоб гӀурччинлъиялъул, тасбихӀалъул кири щолелъул хварасе. 20-абилеб. Хвел сабаблъун пашманлъиялда ругел руччабазе лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун чӀегӀер базе хӀарамаб буго. Лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун мегеж тезе, руччабазе чӀегӀер базе хӀарамаб буго. ЧӀегӀер баялъул магӀна ккола чӀужугӀадан берцин гьаюлеб ретӀел-хьит, курхьен, кӀиликӀ, берцинал махӀал гьари тей. ЧӀегӀераб кьер букӀин шартӀ гьечӀо. Росхун хутӀарай гӀаданалъе ункъо моцӀалдасаги 10 къоялдасаги цӀикӀкӀун чӀегӀер базе хӀарамаб буго. Мегеж течӀел бихьиназ хвелалъе гӀоло мегежги теларо. Бихьизабураб заманалдаса тӀаде чӀегӀер барал чагӀазе тӀахьазда нагӀана кьун буго. Гьаб рехсараб жоялъулъ бихьиналги руччабиги гӀахьалал руго. Аллагьас цӀунаги нагӀаналдаса. 21-абилеб, хварасул гӀагарлъиялъ жидерго малалдаса хварасда хадуб хвезабулеб жо дибирзабаздаги гьикъун, хваразеги чӀагоязеги цӀикӀкӀун маслахӀат бугелъуб хвезабила. 22-абилеб, къулгьуялдеги лъабго къоялъ хьвадила, гьелдаса хадуб гӀадамазе баркалаги кьела. Жалго, ай хварасул цересел чагӀи, санагӀалъи бихьун хьвадила. Лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун. 23-абилеб, дибирас жамагӀаталда лъазабила, нужеда садакъа буссинабизе цӀикӀкӀун пайдаяб рагъ лъалеб бугони, нужецаго гьабе, гьечӀони дица малъилаян. Садакъаги жидерго росдада жаниб гьабизе тӀадаб гьечӀо. Росдадаса къватӀибехунги садакъа гьабизе бегьула ва жеги цӀикӀкӀун кири букӀинецин бегьула. 24-абилеб. Руччаби хабаде зияраталъ ине бегьула, зияраталъул шурутӀал тӀуразе кӀолеб бугони. 25-абилеб. Гьанже гьалъул гӀинтӀаме лъикӀ ахӀавалъ, диналъул вацал. Имамзабаз, гӀалимзабаз, дибирзабаз шаргӀияб хӀукму гьабун хадуб, гьелда нахъ рилълъине жамагӀаталда тӀахьула. ШаргӀияб хӀукмуялда нахъ вилълъинчӀев чи гӀаси пасикъавлъунги лъугьуна. Аллагьас цӀунаги нилъ пасикълъиялдасан. Гьелцинги, диналъул вацал, диналъул яцал, балагьизе ругел, нужеда ракӀги унтун, ракӀ бухӀун гьабулеб жо буго. Бегьулелъун батани, кумек гьабе. Руччабацай кумек гьабе, бихьинацай кумек гьабе. Гьал гӀадатал хвезаризе. Гьаб буго Аллагьасул нагӀана тӀаде бачӀунеб жо. Гьаб буго баракат гьечӀолъи щвезабулеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьаб цӀияб сонги байбихьун бугелъул, «Ассалам» газета хъвачӀев чи нагагь ватанани, гьале дицаги жакъа, иншаллагь, хӀаракат бахъила жакъаго подписка гьабизе 17-абилеб соналъе. Нужецаги хӀаракат бахъе, диналъул вацал. Дунги дица, дун мукӀур вуго, дунги хӀажатав вуго «Ассаламги» «Нурул Исламги» газетабазе. Дун мукӀурлъула гьелъие. Нужеда гьоркьоги дида лъала гьечӀо цониги чи гьелдасан гӀей гьабулев. Бегьулелъун батани, гьелъие хӀаракат бахъе. Кинал сабабал балагьунги нилъер «Ассаламалъул» представитель Рамазан Лабазан абула гъосде, гъос хӀалтӀи тана, гъосул бакӀалда лъезе чи щолев гьечӀо. Гьединав ракӀ бухӀарав чи ватани, ислам тӀубитӀизабизе бокьарав, аскӀове вачӀани кутакалда бокьила. ГьабсагӀат почтадаги ун подписка гьабизе бегьула. Аллагьас тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.